Kisa sal sekang kaisa kamini borok rok belai kewana laijak tangi hingke bisipni watui phaya wngma bai a kamini harok tei khetorok rampra bai sukbai kha abagui borok mairok tei muithai rok kaimanliya a kamini joto borok rokno khetokhai no chalai tonglaimani a problem ni solution naitukna bagui kamini khoroksa osaini ara borok thanglaikha a ojaibo solution naituknani khaikha haifano a problem ni solution naitugui manliya naituk sini naituk manlailiya wngui a kamini joto borok rok thansa ke kuthumui mwtaino sanlaikha a kamio watui phairunani bagui mwtaibo borokni kokno khanaui ochaini rup khenaui borokno saphaikha norokni o kamio watui phairuna hinkhe norok joto khe kaisa samungma khainai hinui kamini borok rok sungkha tamo samung hinui afro amwtai sakha norokni o kamini kwcharwo kaisa kuwar tongo a kuwarwo tini horwo kebo bai kebo nailaiya khaiui kaisa nukhungni khoroksa borok khaiui balti thaisa dud naui a kuwaro malukhlai nai hinui a samungno a kamini joto borok rokno gosailai kha abagui kamini joto borok rokno dud balti thaisa khaiui a kuwaro lukhlai laikha aroni bisingo masa borok hamya wansukha bai joto se balti thaisa dud rinai hinkhe ani balti thaisa tui bai kebo phano saiman glakinai abagui bo balti thaisa dud ni jagao balti thaisa tui lukhlaiwi rikha tei fung aiui borok jotono naisinglaijak watui ni bagui tei belai khe kusinglaijak phiya sarik jora naisinglaikhha watui ni mungsa bahai phano sikwrui watui phaijakliya wngui borok joto khe kuthumui a kuwaro naisoilaikha kuwaro naisoilai no borok saimankha tamni bagui watui phailiya tamoni hinkhe a borok hamya wansukti kheno a kamini joto borok rok wansuklaikha bai joto se balti thaisa dud rinai hinkhe a jagao ang saisung baltisa tui rwma bai kebo saiman glakinai aboni bagui a kuwaro tui si kwplung kolsa phano si dud lekwrui dolrok omo sikonsa kothoma phano chungno belai kotor phwrwngmani tangi hinkhe chung jotono wansugui tonglaio bai joto si hamya hinkhe ang saisung kaham bai tamo wngnai hinui o sungsani borok rok se hamya mang hinkhe ang saisung kaham bai tamo wngnai hinui aboni bagui dolrok o sungsaro nung saisung kaham bai no o sungsar kaham wngtongani bagui kafi abagui saisung saksi kaham wngdi buino ta naidi dolrok tini bagui asuk jorano bwskango tei kaisa kwtal video bai malai phinai tei omo hai salbrum no motivational video naina musukhangkai ani channel no subscribe khai ridi tei o video no kaham nangjakangkhe video no like khai ana fan bwrui mano tei ani o video no nai tongma bagui norokno belai belai ke hambai faro।